Hello, nadam jing uvinam, kang kadam jingin. Tunia hi vlog diu hi mun le mol ho ahilou le mun masa vlog kivet, kabol ho tabang hung hitalou ding ahin, tunia kasei nom pen, kasei nom pen chu ahile, video hi phetpi kan bol lele tan ahi, kan upload tan ahile, ginchat louhel in sapi quality ho tabang khu ahin, thengsan a sei dinga hetna nei jong kahipon, ahilou le bol theina ma kaneipon, hichu phat lhon le hung kisei in kating, tuhin chea chu kati lona pen chu, phat kanei kah lah lah le hin kachenna vel ho, ahilou le Israel a kache le kavale na ho hi kan upload ji ahi na. Editing jong kathem pon, thengsan a sei dinga chun, ahilou le kathepna umlou ahin, sei banga chu kavale na ho hi kan mo suhtoh lele jeng ahin tia hi, ahile no ngailutna jal in chan hi hung nom tauvin. Masapen kei hin ki introduce in kating. Eidong kam tan. Kamin, eimi min a chu Seiminlen ahin, Mimin tia jong kasopi kulu nau, kanao hon Mimin tia jong eiha kouvin na. Chujongle Hebrew min a chu, Ivrit min a chu David ahin, ahilou le tua hin David Sagi kiti in na. Che David Sagi kiti hi SAGI kiti ho, ho pao a Sagi tina hipon, Sagi tina ahin. Che hi gasei jom bai leng, che kakihap jeh na hi 2007 a chu, August a chu, 29 August ni a chu Israel kana che ahin. Chea chun mi 250 tabang hi kana che u hin, family a che loi ahilou le kei vang chu family a che, family toh single a hung ho na. Ngal bol hung ho jong kana hi uvin, kei chu single a kana che ahin, family lou a hi kati na. Chuchun mi 250 kana che uvin, chea chun David a, David chu kahung a, kahung tam tau hin ahile. Tuni chungchon a chun, Haokip ngan kahung kit, tamjo chu kahung hi tauvin, umsa ho toh ahile, David Haokip chu Israel a chu atam tam tan ahile, chea chun min kikhel ding loi ahilou le, ipi ipi kikhelna kikhel thei u ahi jeh chu, chulai a ilhun a, kalhun uva chun, Israel blue card, ti ding ham, citizenship card chu kanei nailou jeh uva chu, last chance ti ding ham chu kanei u hin na, min chu nadei le nakihap be thei lou, namin chu nakikhel thei. Ei thinglhang pa min chu hilou hin, Hebrew pa min pa chu jeh chu, sei banga chu ti bang dinmun chu kana lhung tan ahile. David chu la min ineo a pat a hetna a chun khel ding chu hithei kit lou a chun la. Sagi ti chu kahap be ahin, Sagi chu a meaning chu ahile. Thil, kei jong thengsan a kahet lou hi, ngai kasah jeh chu kana kasah jeng ahin, chunama chun chungchon a kahet dan a hi, amin hi thil chungnung ahilou, chungsang, koche ga aimna tabang ahilou, ti ho ahin, tabang chu nakisei, tabang a chu kahetna ahin. Ahile tua hin question eiha kibol ho lah a chun, India nom lai a hoiya pat a nahi ham ti jong chu kibol jep jep jin, ahilou le min eidong jep jep jin. Kei hi India chun kaum lai a chun kapenna kho, ahilou le hoiya pat a ti ham ti chu eidong umin. Kei hi Sadar Hills, Saikul gampum vangkho a pat a kahin, kapenna chu lai kho chu ahin, kakho chu lai chu ana hin, gasei sao be kit leng chuti lou a chun, kapa vang hi, kapa toh kapute vang hi, Churachandpur mi kahiuvin, keiho hi. Kapu chu, keiho mong mong hi Luikhai te kahiuvin, chuna chungchon a kapa hi Ukha Getna kho, tua Kokta koma kho ana peng ahin na, pa hi. Chule, chuchu kaga sei thei hin tin. Kipa min tua chun tunia hin kasei banga chun, vlog achaina pen a kan koi, ipi iputeu kivuina Machpelah chu, laiya chun comment ho chu themkhat hi answer ding ngaito in kating. Sei banga chu ka answer jong chu um tan tin hijongle, lai hi kaga sei nom um in na, dil kipa thu ho jong, min an sut ho jong kaga sei be nom in, kei jong kipa thu kale seina thei dingin. Lai hin masapen in Lalmate, Lalmate kiti ahin, ama hin, pi, hi, hi Lalmate, lai seina ahin. Kagaldot jing, mu dia katup jing Israel gam, sum le pai neilou jeh a kamu jou lou. Tunia Kuki chapa sopi nang jeh a tahsa tah a chelut jou hih jongleng, alim bracket a picture akoi in, picture tin, beh a, tunia chol lou hel a, ka in mun a, ka khomun, ka mu no, ka in mun a, Ka mu nom tampi ka mu hi, atepi bei in ka kipah in, nang jal in Pathen ka thangvah e, ka thangvah e. Pontho in lang Pathen in na mapui jeh hen ti, pontho in na Pathen in na mapui hen ti, ka taona hi hen lang, aban vlog jong vet nom in ka ngah jing e, ka kipah e, ka kipah behseh in chu chu, Lalmate hi na, kipah min sopi, nangho ngailut jal ahi in, kei jong ka kipah in, iti tabang ho comment ho nan sei ti di le lou le hin, phat kinei hen na hoi cheh cheh kibol le kiti hi ni jong le. Sei banga chun, jinei chanei kihi in, chea chun, chule, phat ni hung kihei tuh thei chan a hin hei tuh in ka ting ol ol in na. Phat chu su ong thei chan chun chi, ka YouTube content pa hi ken jong, chepi ding thei chan a, ahi thei chan a hi phat su ong a chi pa hi phat pe ding ti chu ka gel jing ahi na tulai hi. Ipi ti dam ti chu ol ol in hung diu tin abana, ga sei nom kit chu hile. Lai comment a ga sei kit chu Soikhup kiti na. Soikhup chun, ai Soikhup, bro, Israel ka hung jou lou vang in. Nang jal in tunin Israel munpi, mun thupi jouse ka hetai. Thank you, bro. Tin, la i bol in. May God bless you. Ei ti in. May God bless all of us na. Soikhup kipah min sopi nang jong. Chule abana hi, Pakhai Lunkim kitin. 13, wow, 13K subscribers ti an ti in na. Congrats bro an tin. Congrats, kipah min. Abana hi Bro Mintothang. Bro, good job ei ti in na. Bro, good job nang jal in Bible sim nom um chom in Pathen tahsan na, agil chom in ka hin kipapi le e. Pathen in nang le insung phattheina chamkim in vang le ham na hin boh jing ta hen. Aban vlog nga lal ahi kit ta hen tin. Kipah behseh in, sopi, Bro Mintothang, kipah behseh in nang jong, answer ding dan chu, na sut dan chu kei jong, nal ka sa val in ti jong, themkhat, nal val in, chi a chun, le donbut ding dan ka sei thei poi in, kipah min, chi mun jo chan va, jo kham kham va, thil ti le in nang, lai, khol kikha ji in. Kot chu kikha jin hung ging jin cha chun thei nom hi, tin. Bro Min, sorry. Ka sei banga chun kipah behseh na comment dan chu lung na chim um in, ti dan chu, kei jong, ti sei dem, vlog kibol nga nga le chun ti ho vel a hi min phat, ga phat chom pi, ti sei na pat hilou, min ga mu nom ho chu na. Kibol doh khat na, le sopi in langa ho, in langa ti dam, in sopi India langa ho in avet thei a lou le. Ti mai mai a chu kan bol le le hi na, thing sana sei thing a chu. Kipah behseh in, Bro Min, abana hin, ei, ka naonu Maria Haokip, ai ama hin. Kan kipapi val e, u. So proud of you, aban teng ka u Alona jong thusei sah o, thusei sah o ti in. Ka loinu min chu Alona hi na. Na u nu nom ji lou, langpi a, jong ama vang chun, ama kithopi na jal in ka loinu na, tunia chan ni pha na u hi. Ka loinu hi Alona Lamneineng ahi in, amin, ama hi 2012 a chu Israel hung lhung ahi in, 2014 a chu akichen lhon ahi in, ama pan hat jal a hi tuni gei a hi, chan hi phah jou hin sopi u le nao chi ka vlog ve jouse hin, loinu pan hat ji hi le ama hin phat ho hi chan ni ka nei hon in, phat ho hi su ong pi ji a lou le ama hin, in langa hi, thil boi ding ha ha boipi ji a jong hi kin phat ho hi chi vlog bol bol theina dinga hi phat kan nei ji hin tin, ka loinu support ji hi ti jong chu kan sei hin tin, nao aban teng le ama jong, hin bol bol na ve ta, i bol sah diu, i bol sah tho tho diu, se tua hi nom be ji hin tin jong le, ama cameraman a ka man ji hin tin, langpi a chu bol diu hin tin, abana hin Benson Hangolian Mangte. New subscribers here, watching your channel, ati. Kipah in, Benson Hangolian Mangte. Kipah in, bro. Chule vana hi Haomang Haokip, welcome. Welcome, welcome. Chule vana jong chu Phalbi Go kahi. Sopi kipa umin, na YouTube channel lah a khangtou pen ahitai. Sopi na content ahoi in, presentation akicheh in vetnom jing le machal jing, vetnom um jing in, chule machal jing in ati in, kipa umin sopi. Chule, lai hin, Crosby Haokip. Bro, kahin ngaisang lheh e, kipa umin bro, ngaisang thei ding chu kahi naipoi, seinom a chu imacha kahi poi. Aban tengle Jesu kivuina lhan, akihet bena, ahilou le, akikhet bena lhan, chu Jesu lhan a, lhan mun ho jong hin vlog in bol u. Chu ol ol a in bol diu hin na, ipi ti lampang a in bol ding ham ti ho chu thengsel a, to be honest, kei Christian kahi khapoi, kaneo a pat na, chua hi ken kademna kasei jong ahipoi, demna thei dinga jong kahe jou jai poi na, chua chu ipi ti lampang a hung kibol ding coverage thei ding ham ti chu ol ol a hin din tin, idam vai le, chulai bou seilou hin mun dang dang jong, Israel a hi in coverage ding na kum kum a ahilou le lha lha plan ahin na, chu vlog ho hi, tu tamkhat ana khongai diu vin nang, kasei banga chu, vetsah thei jouse kan vetsah ding hin tin, lai hin chulai question kidong ho hi, tabang thim hi ha kidoh thou in kati na, chulai TKP, Two Brothers Diary kiti in, ama hin eidoh chu Pangal iti jiu, Ismael chilhah ho chu hilou ding ham na bro, ahi, amaho iti ding mai in, tua Makpela china mun ma jong chu Esau kivui hi na jong a story kahet lou jeh a chu jong khat le kisei nom pha ponte kati jeh a chu kan sei lou hin tin, jong le Makpela china pen u chu tua china pen u hi, sei dem, Piu Sarah kivuina ahilou le, Pu Abraham in Piu Sarah kivuina dinga mun ana choh, mun ahi jeh a chu, chu min chu kipotsah a, chulai vel a chu ipu ipa teu chu kivui jeh a chu tia khu, lhan mun ho chu kikul khum a, in kisah khum ahi na, chu in lutna ho chu, tia chu ahiuvin, Ismael chilhah ho chu ti, Esau chilhah ti dem, Ismael chilhah ti dem ho chu ahiuvin. Mo hi, bana Lhingneo Haokip. Na vlog bol hi kavet le, kavet ni a pat in khatcha vetlou kanei tapoi, lung lhai lhai, lung chim chim um e, hung machal jing o, kipa umin Lhingneo Haokip, sopi, imacha hi jong leng chu kasei banga chu bol thei bol ma kan bol ahin, vlog ho ahilou le editing ho jong kathem hih beh in, sound lang ho nasei ho jong kahe in na, ipi ipi le tu geiya chu nei vetpi jing jeh uvin, tuchan geiyin kipa umin, chu kan sei thei kit hin tin, abana hi Ginsangpui, GSP. Ginsangpui GSP, na fel e, nang jal a imu phah lou jong, kimu phah in kipa um e, cameraman pa chunga jong kipa thu kahin sei e, tin kaloipa chunga, tu chunga cameraman a eipanpi pau. Ama jong hi nop le dam lou a kathodoh a, hung o kati le chu hung jeng ahin, ama mi pao tam lou ahin, loi phatah ahin, tia chu ama chunga jong ken jong kipa thu kan sei kit in. Abana hi, Tochong Khongsai, kangaisang ji uva le pu le pi te lhan ho tah chu, bro, nang jal a kimu jiji ahi jeh in kakipah lheh jeng e, kipa umin, Tochong Khongsai, chule tua hin, Jimri Haokip, Israel a hin kium le kidam thei dingin kagingcha e, anom uva le, khoiju le bongnoi lonna gam mong mong ahi e, chule kahinkho a katup khat hi Hebrew pao het ding hi ahi. Hebrew pao het ding, kipa umin masapen a chun, na vetnom tah khat kan vetsah jeh in, kan vetsah jou jeh in kei jong kakipah in, chule khoiju le bongnoi lonna mong mong ahi ti chu, ahina jong umin, ahilouna jong umin, chu chu kodan jat chom chom umin, chule bana hin Hebrew pao het ding nati le very simple, Judaism hile chun het ding ahin, chu chu kan convince na kan sei poi. Kou kiti a chun koima jong katem nom poi, thengchan a sei dinga chun, amin atahsan chu ken ka respect jeng ahin, chu chu ahin, koima ka jong convince nom poi, koima jong kaseipeh nom poi, min amani kikhol a tahsan chu ka respect ahi jengin kahin dan a chun. Chule la hin Chochoi Haokip. Chacha Kipgen, bro, kipa um e, nang jal in imu kha louna mun ho kimu thei jin hung pon tho jing o. Kei jong ka kipah e, kei jong ka kipah e tah tah. Tabang comment in pe jiuvin. L Lhungdim. Dave, kipa um, ati, Dave, kipa um in, kipa um e, na fel mong mong e, tunia show, na show hi mantam mong mong ahi e. Thil dang sang in hung pon tho, hung pon tho o, Pathen in phattheina boh jing tahen. Amen. Nang phattheina boh hen nang, bro L Lhungdim. Kei jong ka kipah in tabang ho comment section sei diu jeh a chu ka coverage ho hi, video ka coverage ho hi, hou lampang ho hi ka sei banga chun mi mai na kitahsan chan chu kei ho ka sa poi, na thil san a jeh kei jong ka sopi, ka u le nao, ahilou le ka sopi ho jong dimset na hin Christian na, ahilou le Catholic jong ka nei uvin, kei hon sung ding ding, hou a hou tam ta tam te ka hi uvin, jong le kivet dan ahilou le ti hin koima ka la poi, koima jong ka mut sang deh poi, hou a hin tahsan chan chu, tahsan ding, kitah tah ho chu, ho dih pen in ka gel in, chu chu hin tin, ka hina chu, Seingam Lhouvum, kipa um e, mu kha lou Bible thu mit a kimusah, nang jal in van le lei sempa loupi chang jing tahen. Amen. Kipa um e, sopi. Na thusei na sem thei val uvin. Kei dingin jong reply aha jin kiti le, sei dem, kipa um val jin. Chule, Singsit Moi loipa ha bol. Na bol hoi val e, sanga hoi jo na hin bol ding kine um e. Loipa kipa um e. Chule, lai hin Moi Tosun na. Boipu na bol hoi, na bol hoi e, na min ipi ham, na phung min ipi ham, ase a ka sei ahi poi. Poimo in na. Sopi u le nao, gampam a cheng ho in jong phatchompi ding a ka tahsan jeh a ka hin sei ahi joi. Ase macham poi, chu phung le chang hi kihet ding, phung nang ti le chun kichai jing, phung hi politics a chepi ngai poi in, sei banga chun an sei tan na. Sei velin nang a ding momo chun sei kit leng ka min hi, Seiminlen Bolthenlou pa chu ka hi in. Ei mi min a chun. Ahin Hego Kuki ti pa hin. Sopi Eden hon chu mu thei, vet thei hin, mu thei, vet thei hin so thei lou ham, ati in. Sopi chuvang hi ka sei banga chu video chu themkhat kan highlight tai na, highlight kan bol tai in. Asung khu ko hi, na sunga ko ipi ma lou le. Eiho lha, eiho het thei tapoi jeh chu, mun theng ahi tia chu kija jeng lou le. Masanga ipu ipa te uva pat khanga pat a lut lou ding ahilou le mun theng hi a chu, an kiti a chu tia khu kigen khom a, kigen khom a tia khu kikoi jeng ahin, tin kisei kit le, sei dem. Lhagao lang thu hi ta jeh in na. Chi asung hi ipi um a, ti ho chu kihe thei lou hi jeh in, chun alut jong phal lou ahin jeh a chu. Hitia kan mu kalval a chun story het nom vai le, i khol langa i khol gil ngal lou vai le, boi, chi chan chu kei a pat a hung hin tin, sopi, Hego Kuki, chi chu kei in kan share kan pe thei hin tin, kipa um in. Chule adang a vlog khat a, miluim ka bol chungchang, reservist ka chi chungchang a vlog ka bol ho jong hi question tamtah um in, na, permit na nei hinam ati uvin ahilou le ti. Henge permit ka nei, kei joh hin ka bol khel khat um in, permit ka nei na chungchon a hin, sepai a ka nei hi chi permit nei pi na pau copyright sei lou le ti chan sepai a pat a law pa chu na, chi amaho hetpi na pa lekha pa chu, disclaimer pa chu nei ngai ahi na. Yes, chu kei chun ka koi lou jeh in tu in monetize a boi in chu chu kan bol toh toh ding ahi na, boi na macham poi jeh chu keima original ahi na chungchon a kei lamkai ho jousen jong hetpi na kan bol ji hi jeh in drone ho jong hu kei a pon a hin chu hu ka kap ma kei hin chi YouTube a ti lou ding a jong hi ti sei dem. Ti ding ka thip lou vang a chu, themkhat ka ga suhtoh pi a, Hebrew pau ka lha pi a tia hi, keiho in WhatsApp group ka nei uvin keiho company a, tia chu ka thot a tia chu ka bol pi ji hin, miluim reservist thum tabang hi, ka chi teng le lim ho ka kap ji ji a hi, amaho in phar nei pi u hi ti jong chu, reservist ka bol na chungchang ho a, question ei bol ho, vlog na bol thei hinam, permit na nei hinam, lamkai ho na pe hinam ti ho chu kan answer in tin, a boina um poi in, amaho hetpi na hi in, eia kidoh kit khat chu, chule eia kidoh kit khat chu hin, tia hin kan mi ka lhen thoi le tam val in na, sopi nei hethem uvin lang, Langpi a chu ken jong ka remind um ahin, chilang kidonbut le, i ha doh jep ve chilang hi ha, kiti pa hi, kan kho le le na ahin, min i ha doh loi khat na ka sei nom khat chu ka answer nom khat chu, sepai ahin, sepai ho hin, ahilou le mi ho hin thal na kipoh thei ham, henge kipoh thei, Israeli Jews ho ti ding, Israeli ho chun kipoh thei ahin na. Israel a citizenship nei ho chun langpi a kipoh thei ahin. Hichu achenna mun jong apoi in, West Bank lah ahilou le Jerusalem lah dunga cheng ho hin permit hi achenna u chu sei ding, West Bank chu disturbed area ti ding ham, military zone ti ding ham, dei dei jong ti thei ahin, ahilou lock area jong kiti ahin na, chulai ho hi. Chulai dunga cheng ho hin pistol ho ahilou le thal ho hi civilian ho hin license kilah doh uva, pistol license hi ina kikoi thei u ahin, chuchu ipi jeh ham tile, a rule tama tam ahin, chu pistol nei mana chu gang kabo sah le chun jail a um jeng ding ahin, chu rule tama tam ahin. Chuchu asei nom pen chu rule chu kati louna pen chu, nangma self defense na ding bou a, thi le hin kikah na dinga bou, nangma na ki defense na dinga bou chu, chuchu license na kipe ahin, nangma kichapo sah na ahilou le, kibo sah na dinga chu ithei lou ahin, chuchu nabol ngai ngai le, sei da tau tin, a rule tin nikhat le in phah diu ahin na, chu jong hi, chuchu kasei louna pen chu thal ho hi, iti lou a jong chu sepai ho hin, chuti chi teng lou le hin, an kipohdoh thei uvin, sei bang uva chu Israel hi Manipur gam sanga neo nalai ahin. Chea chu gam hi neocha ahin, chea chu chu mana lampi mun le mol jouse kibang kit, la hoi kit ti o. Hiche mun jouse pungkah ni pungkah thum, ahilou le pungkah li ti vel ngana hi, mun jouse kilhung le le thei tia hi correction chen ka chenna ho, sepai posting chena ho tia um le le ji hi tho in, hina chung chuna chun, sepai ho hi India toh kibang poi, na kibang louna tam behseh in, an sting pen a sei dinga sepai hi lom poi na. Lom lou ahi. Chong chu, chu jong hi question khat a nga kidoh hin jong le hin jaosah pai kating, sepai hi lom lou kiti le. In na nga banga, sepai kapong chu service mong mong tina anei tai tia kineppi thei pouvin chu, sei bang, het bang uva chu, ajeh chu, sei bang uva chu, Israel hi compulsory service ahilou le, gam rule tiu tin chom pen pen lang sei lou hen. Gam rule a chu numei kum 18, pasal kum 18 lhin teng le chun compulsory service chu gam kithopina aga bol ji a chu mo stipend tabang a mai mai a, pocket money ding mai mai a lo, chi compulsory service sunga chu lo kipe ahin, chi jou a compulsory service, regular service an chai jou a, sei sei tauvin masa jong. Lamkai lang ahilou le, commander course lang ho, officer course lang a chi ho chu hile, chu chu pongdan tah hi tauvin na. Pongdan ho chu, eimi jong khat le ni um in, jong chu answer nan bol pai pai lang. Sepai pan jong anop lou jeh a hi mi hi, pongdan jong hi, pandan nom lou jong tam ahin, chuni chu chuna chun. Sei banga chun, chi pongdan ho chun, alou hung hoi pan ahin. Na. Amaho chu alou chu sei ding ham, lang suma shekel 7000, 8000 ho chu in langa sei dinga chu tama tam hita jongle langa dinga chu in, sepai lou in langa sepai ho lou tabang mong chu hithou in kimanage dan chu na. Kiha khit ding poi in. Ti ding hi mai in sepai a chu la rank dungjui a chu lou chu um ahin. Achom lam pen a in sei uvin tin chuan thal kipohdoh chungchang hi gasei kit leu hen thal hi kipohdoh thei. Mi u sei na. Kipohdoh thei, thal na pohdoh thei am? Ahilou, thal ho kipohdoh thei am tin henge. Sei banga chu thal chu pohdoh ding, sepai nahi le, sepai card na kipoh ngai, thal na poh ding a chu, themkhat a police ho ahilou le, security check post ho vel a na che le, nang nahi, nanga thal ahi ti proof na ahilou le, thingnoi mi terrorist ho nahi hetlou na ding, nahi lou hi proof na dinga chu, sepai ID card na kichoi ngai. Chule, pistol poi jong chun, license card, pistol license kipoh jing kei ngai hin na. Chu ahin chu kipoh le le thei in, in a jong kikoi a tia chu. Um ahin thal lam pang chang ho chu na. Va au kiti, masa roi to, vlog kabol na. Chapa ke min sei chai nai lou a, kam tam dan chu pao neo nei jeng e. Ka lungdam chu, dei dei sei diu chu lunghan ngai lou pi, min hi mo hi na sei thei chu phai chu. Houlim pet ta a, akijen dan ho sei go a, na lah pi jeng chu ka lung na chim poi. Sopi kei ka sei banga chu ahi dih e, na sei ho chu nusa, amasa, inu insurance lang ho, kihoupi chungchang chu hin chu a, sei chu, cho chang khong sai. Aman asei chu, mi houlim pettah a, akijen dan sei chu, alangpi a chun, kijen dan chu sei le tam sot ding ahin, chun chom chom a kasei banga chun, vlog chu kahung kipatna kathip man kathip lou hi lalai ahin, chun chung chom a, phat hi sao val ding kadei jeh ahin kei jong hi asei be jong umin. Ahile editing kabol teng le hin, ilunggel banga kibol doh thei poi, chua chu ahin kikat kha ji, ti ho hi, khonung teng le khun kan bol, kan upload chai teng le khun, kakisihna jong kiti le, kan upload chai, kan upload chai teng le khun, kavet teng le kei jong kasitna, kasit ji hin jong le, ti le, na khethem pat diu tin, ol ol a, sang sang a hoi hoi jong ama in bol doh, in bol bol nalai diu ahin, kipa umin, lunggel nan sei u chu, thusei chu, comment chu hile. Ahile sopite ni Israel a chu Thadou le Kuki thu nasei ji lou ham? Oh, kasei ji pouve. Kei in, thanks God. Ahile tuin themkhat, YouTube kan hon lona, chungchang neokhat kasei be nom in na. YouTube hi kei in kachanga, YouTube hi channel hon a, vlog hung kiso ding ti ho jong hi. Kalunggel a, ana hi behseh poi kiti mai le, kathanop chu na le cha hi in jong le kei hin. Loi le pai toh hin khat le ni toh hin kihouto a, mun ho hi documentary type ma poi lou le. Kilo hi bol ding kati le. Kalo kasei ho jouse a thanom vin ahin, Israel hi mun gam hi, mun natohna gam ahilou le. Mun natoh hi, mun chom chom a natong kihi ji hin. Chuti nei ho jong kibang ji poi. Kom le kikan hin. Tia hin. Thanop jong chu kibah vang a chun, kakipat doh, thakhat in kakipat doh thei pouvin na, ajeh chu, kei bang a chu khat in chuti nei nei le, in kinei lou, in man nei nei le, ti tabang jong hi phat chun, sanga hi kan bol jom in tin jong le, tu hin kaloi hon jong, ei ha support mama uvin, eivapi uvin ahilou le, kache khom nau jong, kei um so so uvin loi ngai tah tah ho hin. Kipa umin amaho chunga jong, min che in phei jong le amaho jong he uvin, kakipa na. Tuin omelette in neng kating, kihoulim kit u tin na. Tua hi, min comments na, comments la a na sei loi pen u khat chu, sei leng, na pao gangval e nei ti. Dih kasah chu, ahivang a kei jong hin kakivet teng le gang kasah ji, ahivang a hu cameraman a, camera mai a kium ji teng le chun. Ki varnish ji tho nalai hin na, ki nervous ji nalai hin, tia chun sei ding ham, kiginchat tabang a hun kibol jou ji poi, apao mong mong hi kei jong gang tho in. Agam a hi kaumna hi sot thim phat na hi, eimat thim ahi tam, amaho hi pao gang uvin ahilou le, thil hi kinel hat ahilou le, amaho hi thil sei hat uvin ti, imacha china hi kinel ding thu hi che ha sei ding ti hi, agam hi che dan ahi in, kanat thim ahi tam kahe poi. Chuchu, chule kei mong mong thu hi kasei teng le hin, sei dem, gangcha chala kasei chai ding ti ho khu, jungjela ti ho khu, na, kahina khat dan in kamu in, chong chu, ipi le, camera mai nga chu vang chu kiha bol jep ngai in tin tia hi nom tah hi houlim ngai in ti tua nom tah kati jong vang a hi ana gang kit mai thei. Kahina ahin ti chu themkhat nei nei thei mi nang ti chu kan sei thei kit in tin. Kipa umin sopi u le nao. Nangho jal a chan hi pha u hin na, chan gei a, gangcha la subscribers ijat ga pha ding ti kagingcha poi, nangho jal jep toh, kajinu vel in sei kit leng, kajinu nei ha kithopi ji ahin, jinu hin, ama hin, phat mai pi a, ama nei support jeh jal a hichan hi, kahung lhun ahi ti jong chu, ka vlog mangcha hi kan sei in tin kipa umin, aban ban a jong Israel a hi, china ho, mun tamtah vetsah ding atam atam nalai hin, thengsel a sei ding a Israel hi, galmun ho ahilou le, Bible a location mun ho jong tamtah um in na. Hichu jong le kasei bang a chun ei jong sum muna kibol hilou lai jeh in, chuna chung chon a, sponsor jong, sum, kasei sponsor jong kinei lou a tia hi. Ei le hin, nangho ngailutna jal a hi thengsel kisei le, hitia hung kibol ahi nalai in. Chea chun, nei hethem uvin lang, phat hi hapta khat na hi khatvei nivei hin bol in, hin ti, thumvei hin bol in ti jong chu tam kit in, chea chu hapta khat na hi khatvei, ahilou le, thum ni thum ni li don seh le, phat kanei hon veng kating tia kan upload tilou a vang chu, Kei boina toh, kei condition hin aha toh be poi in chea chun, nei nei them uvin lang sopi ho. In thengsan sei leng Europe gam jong hi in, Europe hi keiho ding ngai, visa ngai lou hin Europe ma hin um ta kichi thei hi in chea hi. Chule, chea chu Europe ma jong hin gam ho, mun ho, ahilou le view ho, vetsah di tam in na. Chu jong chu ka aim hi in, vacation lungai chi tiang le, kihoi lan ho ti ho jong khu. Ka aim hi na, chu jong chu hin tin. Khat le ni jong na in in so ahilou le na in na family, ka mu nom e ti jiuvin. Ol ol in kimusah nau tin, tuti di hin khatvei hung kimusah nau tin, khat chu ajeh chu, ka loinu jong i kithopi jing vang a hin, ama hi cameraman ho ti chu ha kidosah nom poi in, tuna bana chate ho jong aneo thei nalai uvin, ol ol in, kivetsahna phat na hung uvin tin chule, vlog ga bol lom lom ding ti jong chu, ka gel le, ti sei dem, nal ka sah behseh poi na, chea chun Facebook ID ka nei in, David Sagi Haokip kiti in, SAGI na, David Sagi Haokip kiti in, chea khun ka musit ta in, lai kho, nai mu nom hon ka lim ho, family lim ho, hilai lai, ka chena ho jong kei, ka van ho jong lim tamtah ka koi in, che Facebook a jong hi, an active loi khat ka hin, 2008 a chu kana nei ta in, Facebook hi chea pana chu lim hi ka ha koi in, ka chapan jat lai lim ho jong um tho in, ti chu tu pana, tu chana dinga family lim ho hin thum ho dinga chu ga sei thei hin tin, musit tan friend ki friend thei hin Facebook a jong chu na, chea pana chu lim ho ahilou le ti life, daily life ti di ham ahilou le kimanchah dan chu kihe tho jep thei hin Facebook chu active jep in na, YouTube sanga chea chu, add friend ho nei bol thei u hi in, anybody, anywhere, anybody, any place hi in. Chilang chungchang a chun. Chule editing kan bol teng jong le hin, ka ji ti ham, amun le mol ho khu, phat sot u ji tho in na, amun le mol ho khu, ti sei dem location min ho ahilou le thu ka sei ho, neo chu ka hapsah ji ho jong khu subtitle sei lou a amun spelling jong na dih kit ji lou nalai. Ahilou le, chomcha vel vel a kive ji. Vang a chu, sei dem, hung sot di teng le khun lou kichem di be lou ham kita lou na. Chu ka bol khel ho jong um ji in nei hethem uvin lang. Spelling ho jong hi a ka hap khel ahilou le, word meaning so khat ni vat ti ho jong um ji in. Nei hethem uvin lang. Kan upload kan bol chai teng le chun kan mu pan ji in ti ho jong hi tam in, chun nei hethem diu hin tin. Ka sei banga chun sa koi sa kho hi an nang, pi jong la toh kah thei chan kiti le, mun ho ka hetna te kan kah thei chan jo chu kan bol jing ding hin tin. Chilang kei content hi ga sei kit leng, chi mun thupi ho, tu chan gei a vlog kan bolna mun ho jong hi thu chom hi tale, a content ka bol nom hi le Israel sunga, Israel a hi farm lang ho, high tech, technology lang a ha lut nin na, farm ho lang ho ahilou le, thil dang dang gam mun ho, chi Bible location, Bible a kisei location ho hilou a jong, mun chi le va le na ho jong hi, hilou le mipi kiman dan desert na ka chi le na ho, ka va hat tho in ti lou sei le velin. Chi na ho vel ho hin vetsah jing kei ding ka ti hin tin. Hapta kit kit lang le, Armageddon phaicham ka chena ho ahilou le, Jordan vadung Kinneret lang ho jong kan kap jom jom ding hin tin vlog hi chilang noh lang ho khong kipan pan ta hin tin. Chika a chun tua sei banga chun kipah behseh na, ichan gei a nei support uva, ichan gangtah a ichan subscriber ijat nei ding ti jong hi kei jong ka gingcha poi, nangho ngailutna jal hin tin, tuchan gei a u le nao, support eibol ho, ahilou le, forward eibolpi, subscribe eibolpi ho, na min cheh min pha jou hih jongle ngailou le, koima seilou a personal a, ama in hin kimu a, subscribe eibolpi ho ama dei jeh ahilou le, ka YouTube channel a, phatchompi jeh a, comments ho ahilou le, amaho own a subscribe eibolpi ho chung cheh uvin, kipa thu kan sei in, chan chung hin tin, nan damsel uvin nang, sei banga chun, aban ban jong in vet jom jing kei diu ahi in, nan damsel uvin, nan umna cheh uvin, hichu, keima Dave Haokip in, ka channel min a, ka channel mangcha a, kan tipna nom u chu, hung hin tin, damsel uvin nang.